Inkubator Ensure jest świetnym sposobem na biologiczną kontrolę skuteczności pracy Twojego sterylizatora. To proste i łatwe w obsłudze urządzenie pozwoli Ci na upewnienie się, że sterylizowane przez Ciebie narzędzia są w pełni bezpieczne, a sam proces sterylizacji jest wzorcowy. Inkubator Ensure składa się z uchwytu, 2 gniazd kruszarki do ampułek, 2 rzędów komór inkubacyjnych, wyświetlacza LCD oraz panelu obsługi. Z tyłu znajdziemy wyłącznik sieciowy oraz gniazdo przyłącza sieciowego. Spoglądając na inkubator z góry widzimy komory inkubacyjne, w których umieszczamy aktywne wskaźniki biologiczne. Tuż nad nimi znajdują się gniazda kruszarki do fiolek, które służą do aktywowania ampułki z zawartością mikrobiologiczną. Panel obsługowy wyposażony jest w wyświetlacz LCD, przełącznik wyboru programu oraz przycisk Start, Stop, Reset. Znajdziemy na nim również krótką, obrazkową instrukcję obsługi testów ampułkowych. Wyjmij odpowiednią ilość wskaźników biologicznych z opakowania. Zaleca się używanie co najmniej 2 wskaźników na jeden cykl sterylizacji. Opisz wskaźniki wybranymi przez siebie parametrami, którymi najłatwiej je zidentyfikujesz. Mogą to być parametry cyklu, daty, czasu czy też numeru seryjnego autoklawu. Umieść wskaźniki w komorze sterylizacyjnej autoklawu w pozycji horyzontalnej wraz z narzędziami, które chcesz sterylizować. Wskaźniki powinny znajdować się w takim miejscu komory, w którym penetracja pary jest maksymalnie utrudniona. Wybierz odpowiedni cykl i rozpocznij sterylizację. Po zakończonym cyklu wyjmij wskaźniki biologiczne z testowanego załadunku i odczekaj na ich schłodzenie co najmniej 10 minut. Jeżeli pominiesz ten krok, może dojść do wybuchu ampułki i poparzeń spowodowanych gorącą cieczą. Jak zapewne zauważyłeś, etykiety na wskaźnikach poddanych sterylizacji zmieniły kolor z niebieskiej na czarną. Oznacza to, że miały one kontakt z parą wodną. Nie świadczy to jednak o prawidłowości samego procesu sterylizacji. Upewnij się, że Twój inkubator stoi na płaskiej powierzchni i jest stabilny. Po podłączeniu go do prądu włącz urządzenie naciskając odpowiedni symbol umieszczony na wyłączniku sieciowym. Widoczny na wyświetlaczu komunikat System Testing zapala się 3 razy. Następnie pojawia się komunikat świadczący o nagrzewaniu się komór inkubacyjnych. Gdy osiągną one temperaturę 57 stopni Celsjusza, wyświetla się komunikat OK. Inkubator jest gotowy do pracy. Jeżeli ampułki już ostygły po sterylizacji w autoklawie, możemy przejść do inkubacji. Wyjmij z opakowania jeszcze jeden wskaźnik. Będzie to wskaźnik kontrolny, nie poddawany procesowi sterylizacji. Ma on za zadanie upewnić nas, że wskaźniki, których używamy, są sprawne. Taki zabieg powinien stać się naszą codzienną rutyną. Ampułkę kontrolną oznacz literą C. W celu aktywowania zawartości mikrobiologicznej umieść wskaźniki w otworze podpisanym Vial Crusher. Przechyl ampułkę w celu jej zgniecenia. Umieść aktywne wskaźniki w wybranej komorze inkubacyjnej. Komory inkubacyjne podzielone są na 5 sekcji, po 2 gniazda dla każdej. Do każdej sekcji przypisany jest osobny program. Dzięki temu możemy przeprowadzić osobne cykle inkubacji dla poszczególnych sekcji. Wszystkie programy są fabrycznie ustawione na temperaturę 57 stopni Celsjusza, a czas ich trwania wynosi 24 godziny. Jeżeli wyświetlany jest już komunikat OK, a wskaźniki są umieszczone w gniazdach, możemy przejść do przypisania programów do poszczególnych sekcji. Następnie klikamy przycisk Start, aby uruchomić zegar. Jego miganie sygnalizuje rozpoczęcie odliczania, które będzie trwało 24 godziny. Sprawdzaj kolor wskaźników w regularnych odstępach czasowych, np. w 4, 8 lub 12 godzinie inkubacji. Pojawienie się koloru żółtego na sterylizowanych wskaźnikach oznacza obecność bakterii, zaś kolor fioletowy świadczy o prawidłowej sterylizacji. Kolor żółty pożądany jest jedynie w ampułce kontrolnej oznaczonej literą C, gdyż świadczy on o sprawności naszych wskaźników. Gdy tylko zauważysz zmianę koloru inkubowanych wskaźników na kolor żółty, natychmiast poinformuj odpowiedni personel szpitalny, np. pielęgniarkę epidemiologiczną. Może to świadczyć o niesprawności Twojego autoklawu. Zapisz rezultaty odbytej inkubacji. Pozbądź się wszystkich zużytych wskaźników zgodnie z zasadami postępowania z materiałami skażonymi biologicznie. Zabarwione na żółto wskaźniki niszcz w ogniu lub w autoklawie w 121 stopniach nie krócej niż przez 30 minut.
Jeżeli wskaźnik kontrolny oznaczoną literą C nie odbarwił się na żółto, oznacza to, że jest on niesprawny. Nie używaj zatem pozostałych wskaźników z tego opakowania i skontaktuj się z ich producentem lub dystrybutorem. Jak zapewne zauważyłeś, używanie inkubatora Ensure jest banalnie proste. To małe i niepozorne urządzenie pozwoli Ci na zachowanie najwyższych standardów sterylizacji parowej przy niewielkim wysiłku. Jego małe gabaryty pozwalają na umieszczenie i przeniesienie go gdziekolwiek tylko zechcesz. Świetnie sprawdzi się w gabinecie, klinice i szpitalu. Inkubator Ensure kanadyjskiej firmy Syken to synonim niezawodności, dokładności i łatwości obsługi procesu biologicznej kontroli sterylizacji parowej. Dlatego też polecany jest do kontroli autoklawów kasetowych Statim oraz Bravo.